kemur síðan aftur hérna inn á völlinn kemur sendingur inn á teginn Ísak þar Karl Friðlaugur missir á hann Ísak Snær Þorvaldsson að skora fyrsta marki hér í þessum úrslitaleik bestu deildarinnar 2024 Aron Bjarnason fékk hann út að hæra megin kom inn á völlinn lyftur hann inn á teginn og Barnvíkur Karl Friðlaugur virtist fá hann heila bara í sig datt fyrir Ísak Snær sem að gera hér áttunda mark sitt á leiktíðinni Víkingur 0 Breiðablík 1 Ég var að koma inn að þetta við blikarnir ná svona lengsta spyrkablanum eins og segir Aron Bjarnar færi hann úti algjör klaufaskapur hjá Karl Friðlaugi og Ólafur Ekroð Þetta hérna á honum Damir tekur bara snúningin hérna og síðan kemur hann með fína sending á fjærstungina hér og kemur skallin nýr í teginn Höskuldur fær hann hér í teignum og skotið og þeir eru komin í 2-0 Ísak Snær Þorvaldsson að skora annar mark sitt og annar mark blika blika rætta að fara með titilinn í kópóin hér og eftir og Ísak Snær fer þar svo sannlega fremst í flokki stekkur í þinn með áhörundum og við erum alvar að reyna að stöðva hér að fagna lættinu þar hægara sagt að gert að koma Ísaki aftur hér út á völlin en staðan hér í vikinni Víkingur 0 Breiðablík 2 við sjáum hérna Damir gerir þetta vel leikur á Tarík og kemur svo bolta fyrir það var spurningum brot í aðrandanum á Aron sem hérna á fjárstönginni en ég held ekki en og aftur svona skvaldur það eitthvað ekki nú aggressíf vikingat Damir lyftur hann mér fram Kristoffer Ingin að skalla hann hér aftur fyrir Kristi Steindórsson að heldur ennþá í boltan lyftur hann síðan hér á bakvið Aron Bjarnason að koma í 3-0 hér Íslandsmeistaratitillinn á leið í Kópavoginn Aron Bjarnason að gera sjötta mark sitt á leiktíðinni Og blikar konur hér með þriggja marka forustu. Kristinn Steindórsson lyftunum yfir vördina smá viðkomi í vikingi. En Aron Bjarnason gerir engin mistök. Lyftunum yfir yngvar í markinu. Víkingur 0. Breiðablík 3. Það má alveg segja Gummi að þetta markjökunin. Þetta sé dæmigert fyrir leikinu. Sjá Kristinn Steindórsson tekur boltan niður. Og hann vinnur tvær, fyrir eina, tvær, þrjár taklingar. Víkingarnir soft. Og hann fær þarna að senda þetta bolti yfir Aron algjörlega óreittur og við erum alveg ótrúlegt hvað þeir eru passífur hann í vardileik. Náði ekki að svara fyrir sig og þegar dómarinn Vilhjálmur Alvar Þórarinsson flautaði til leiksloka, braust út gríðarlegur fögnuður blika sem voru þar með orðnir Íslandsmeistarar karla í fótbolta árið 2024. Þetta þriðji Íslandsmeistaratitill Breiðablik sem varð síðast Íslandsmeistari karla fyrir tveimur árum, en fyrsti titillinn vannst 2010. Breiðablik og Víkingur hafa einokað titilinn nú fjögur keppnistímabil í röð eftir að Valur varð meistari árið 2020. Þetta mjög góður vinslusigur.